Mông anai gơmơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing, gơmơi mơđung tơlơi yet lĕ hrơi anai, yua dah biă mă ñu mơ̆ng guah anai, gơmơi kiăng đĭ tơlơi yet lĕ met wa. Samơ̆ mơ̆ng hrơi anai lĕ, mơkrah mă tŭm hrơi anai hmâo kơ tơlơi rŭng ƀơi anih čar Thái, hmâo kơ tơlơi lu, kơ tơlơi kơnăp. Yua dah mơi hơdip čang čê čar arăng anai. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng yet lĕ met wa ah, abih bang bruă ta ngă. Ñu khŏm hmâo kơ tơlơi truh, khŏm hmâo tơlơi lông lăng. Yua anŭn kah tha thâo gir. Anŭn anai lu mơi hơdip lŏn ala, tơlơi dleh dlan. Yua lu mơnuih mưč mač ñit ñu hơnai kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, ñu ƀuh kơ tơlơi rup, ƀôdah tơlơi arăng mă, tơjuă ană ƀôn sang ta ñu hŏk. Hmâo sa klah ñu hŏk, hmâo sa klah ñu rơngot. Yua kơ ñu rơngot lĕ. Ñu rơngot lĕ arăng chỉ trích tơ ñu, kơ tơlơi ñu yua anŭn, can thiệp kơ bruă arăng đuaĭ kơdŏp. Yua anŭn ñu mŭt tơma lĕ arăng thâo anăn, mŭt tơma pơ anai lĕ, yua dah kơ tơlơi pul mă bruă, arăng anai thâo tơ ñu, ƀu djơ̆ arăng thâo. Samơ̆ tơpul ƀôn hơgŭm, tui hlâo dih, hlâo dih ñu tlĕ mă lĕ mơ̆ mơnuih Yuan ñu pô, ñu yua Thái Văn Đường. Leh dơ̆ng hơnai dơ̆ng hiư̆m pă, thŭn anai ñu mă ană ƀôn sang mơ̆ tơña Đêga ta yơh. Yua hơget ñu ƀu mă ôh, ƀing Yuan ñu dŏ mơ̆, leh Hmông ñu ƀu dŏ mơ̆. Ñu glơi kơ ană ƀôn sang ta lĕ, ñu glơi kơ ană ƀôn sang ta, ñu hil ană ƀôn sang ta tam yơh chỉ trích tơ ñu. Leh dơ̆ng sun ngăn ƀơ̆ng lŏn ala tơjuă mă lŏn ala. Čăm piêng ta lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan. Anŭn hơnai lĕ kăng ñu ngă tơ anŭn lĕ, jing abih bang bruă arăng ƀuh yơh kơ tôm klôm. Kơ tơlơi ngă sat kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn gơmơi ră anai mơi ƀuh tơlơi hmâo hrăm ar, gơmơi grăp hrơi mông, mơi mơđung, lĕ mơi mơthưr mơdah kơ bruă arăng kơ pĭ pet ră anai. Khă dah ñu mă, ƀôdah khă dah ñu kơsem dlăng mơi hmâo bơngăt, lĕ mơi hmâo rŭng răng, yua hơget lĕ. Yua dah mơi thâo krăn kơ mơi pô, mơi đuaĭ ƀu djơ̆ yua kơ tơlơi mơdrŏng sah. Mơi đuaĭ čar arăng anai lĕ, yua kơ tơjuă. Mơi ƀu djơ̆ sa čô mơnuih tơlơi dŏp ôh. Kăn anai sua lŏn ala arăng lĕ. Samơ̆ mơi đuaĭ čar Thái anai lĕ ñu tŭ čŭt čur mơ̆, ñu dưi thoi tuh hmâo prăk ñu tuh arăng. Leh đa tlĕ mă, đa ñu mă công khai, đa ñu mŭt tơma, ñu čŭt arăng jing, brơi arăng mă kơ mơi. Yua anŭn anai. Tơlơi anai lŏm ta, kơ tơlơi ñu mưč mač ayŏng adơi ta. Đa lĕ pô anai, đa pô dih ñu kiăng áp dụng, ñu kiăng pơrŭng tăng tơ pô đa ñu tơm anăn pô anai, rup pô dih, ñu kiăng ñu lĕ pô anai ngă công an, pô dih ngă công an. Chính thức ƀing ñu yơh, trong nội bộ ƀing ñu yơh, ñu tuh prăk ñu brơi. Ñu ƀing Yuan ñu pô mơ̆. Anŭn ñu dah ih hmư̆ Lê Mô Sing anŭn, mục sư Lê Mô Sing, Lê Mô Sing anŭn mă kơ hiư̆m pă ñu lĕ. Pô anŭn kông Yuan mơ̆ng Việt Nam, leh dơ̆ng ñu mơnuih Nghệ An. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă arăng thâo lĕ, arăng thâo kơ ñu hiăp tơlơi Yuan, arăng thâo ñu dịch tơlơi Thái, arăng ƀu, mơi dŏ pơ anai lĕ, ñu dịch tơlơi Thái ƀu thâo ôh. Arăng hiăp pha ñu dịch pha. Yua anŭn mơi dŏ pơ Thái, anŭn mơi thâo tơlơi Thái mơi wa. Anŭn ayŏng adơi ta dŏ pơ Yuan, mơ̆ tui sa čô mơnuih pơblang tơlơi Yuan ƀu djơ̆ anai ih hmư̆ ta ƀu thâo. Ta ih dŏ pơ Mi, Mi kar kaĭ. Anŭn ta thâo kơ ñu mă bruă. Jing tài xế cộng sản, ñu mŭt tơma leh mơ̆ anai. Ñu lĕ ñu rơhrăm đại học. Ñu hmâo bằng cấp, leh dơ̆ng UN brơi ñu mă bruă, leh dơ̆ng arăng ƀu yua kơ ñu hiư̆m pă ñu dŏ mơ̆ kĕ pơkŏn dơ̆ng ñu kiăng mă mơnuih tị nạn. Thậm chí ñu thăm dò sui leh ñu kiăng mă. Yua anŭn ayŏng adơi, gơmơi kăm đung tơlơi yet lĕ ruă ruê anai. Anŭn mông anai mơi hmâo tơlơi rơngot mơ̆, hơklah hmâo tơlơi rơngot, hơklah hmâo tơlơi mơak, hơklah hmâo tơlơi mơak ră jing tar ƀar lŏn ala anai thâo krăn. Kơnuk kơna cộng sản ngă sat pĭ pet. Anŭn anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta, dŏ kơnăp tap anai lĕ hmâo wơ̆t čar rơngiao hmâo tơlơi rơngai leh, brơi ih hmâo tơlơi gum gôp. Thâo djru kơ ană plơi pla ta, lĕ iâu laĭ brơi. Prăk mah ta ƀu hmâo, samơ̆ tơlơi iâu laĭ anŭn comment ƀu hrŏ ôh ayŏng adơi ah. Thâo khăp pap, hrơi tơm brơi blan tơm dih ƀing ih hil nač tơ mơ̆, samơ̆ hrơi anai lĕ brơi hmâo tơlơi truh, brơi hmâo tơlơi pơlir. Rŏh ta sa čô Yuan đôč. Yua anŭn mơi dŏ tơ̆ng krah lan anai kơ ƀuh lŏm ta kơ tơlơi rơngot. Đưm đă hlâo lĕ pô dih lĕ pô dih, pô dih lĕ pô dih, pô anai mưč pô anai, pô anai mưč pô anai. Yua anŭn hiăp tơlơi mưč anai hiư̆m pă kơ tŭ yua kơ ta. Tơlơi mưč anai lĕ jing abih bang bruă hơdră cộng sản ñu sử dụng. Yuan pia hiư̆m pă tơlơi pơhiăp Yuan ñu lĕ. Nhặt cây, ñu yua, giật dây, nhặt khỉ ñu yua ƀuh yơh. Yua hơget ñu pia lĕ giật dây nhặt khỉ anŭn lĕ. Ñu brơi yua anŭn yơh pơhuĭ kra gơ̆. Samơ̆ pơmĭn yơh, ñu pơmĭn ñu ngă tơ anŭn lĕ ñu arăng ƀu thâo ôh, mơ̆ kĕ tơ ñu. Samơ̆ cộng sản lĕ pă ñu nao pă ñu dŏ, Việt Yuan, Yuan Việt Nam. Cộng sản thâo sel đôč. Ñu kĕ đôč. Anŭn arăng tŭ kơsem lăng ră anai, ih ƀuh mơ̆, kơ tơlơi ră anai arăng mă ană ƀôn sang ta, mơ̆ng anŭn wơ̆t ană biă kơ pô ayŏng adơi. Thậm chí ñu mưč mơ̆ kơ kâo. Ñu lĕ pô anai mluk tih yơh, mă lư anai brơi arăng mă ană ñu, ih ƀuh yơh. Sĭt ta thâo brơi dŏ ană biă ta ƀă, drơi jan klĭ kliăng drah kơtăk lĕ ta thâo brơi mơ̆ arăng mă. Samơ̆ ñu ngă mơ̆ kĕ ñu hŏk mă ai tăm ñu mă ană biă kơ ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anai mơi ƀu mơngăt, mơi ƀu rŭng răng ôh, mơi mơak, yua mơi hmâo Ơi Adai. Tơlơi anŭn lĕ jing pơkơjăp kơ mơi, tơlơi anŭn lĕ jing kơ mơi thâo krăn, ñu hil kơ mơi yua dah mơi hmâo phŭn pô phŭn pô lŏn. Anŭn ră anai mơi tơnap yơh, yua dah tơlơi čŏk hia ƀu hmâo ôh hia nanao. Kăn čŏk hia, kăn hia hia lĕ, čŏk lĕ ha mông, ha thŭn, ha blan. Mơ̆ng ƀiă mơnit kiăng anŭn ñu či rơgao hĭ lĕ tơ̆ng samơ̆ tơlơi rơngai. Tơlơi hơdip mơnuih ta hmâo mơ̆n ôh mĕt wa. Anŭn lu mơnuih lĕ ƀuh kâo anai huĭ yua arăng mă yơh, huĭ tơnap yơh. Thậm chí mơi dŏ anai hiư̆m pă ƀing kiă kriê wai lăng ngơ huĭ mơ̆. Mơi ƀu djơ̆ ñu mă anŭn lĕ, ƀu djơ̆ lĕ ƀu hmâo hrăm ar. Tŭm klôm ñu mă ƀing hmâo hrăm ar sel đôč ayŏng adơi. Kơnơ̆ng klâo čô đôč ka ƀu hmâo dŏ quy chế. Tŭm anŭn hmâo dŏ quy chế Liên Hợp Quốc sel đôč ñu mă, ih ƀuh yơh. Ih lĕ ñu kiăng ñu mă phŭn akŏ anŭn mơ̆ng blung ñu mă lĕ mơ̆ hlâo dih. Ñu mă ană mlap kơ yua ƀing anŭn lĕ kơ ƀu hmâo hră năng ñu mă djơ̆. Hăng kăl tơlơi ñu hmâo hră. Tŭm ƀu hmâo hră, tŭm hmâo hră ñu ƀu mă. Samơ̆ ñu ri tơlơi hiư̆m pă ñu mă. Ñu mă wơ̆t ƀing hmâo hră ƀing dŏ quy chế ñu dưi mă mơ̆, ih ƀuh yơh. Hơdră lĕ ngă. Djơ̆ mơ̆. Kơnuk kơna Thái anŭn ngă hmâo. Chính rực rơi kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu mŭt mă. Tui mơi hmư̆ hlâo laih ñu lĕ kiăng mă mơi ƀing dŏ pơ Thái ƀing hlơi kơnang phŏng đĭ tơlơi soh ñu. Pơdah đĭ kơ bruă kơ ñu ngă. Ñu kiăng mă lăm sa čô mơnuih 1 tỉ ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Samơ̆ mơi thâo kơ tơlơi anŭn mơi thâo, mơi huĭ mơ̆, mơi hmâo huĭ ôh. Mơi hmâo tơlơi mơnơ̆ng mơnuă, kăn pơdjai mơnuih lĕ mơ̆, kăn prŭng čar ñu lĕ mơ̆. Mơi jing pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn mơi hmâo huĭ ôh ayŏng adơi. Anŭn anai Jrai New Free anai grăp hrơi mông, grăp hrơi hlăp lĕ kơ mơi mơđung tơlơi yăt lĕ anai. Brơi kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta pơñen. Čang čai ta hơdip lŏn ala. Čang čai ta dŏ hmâo pran jua ta tui hiăp. Tơ Ơi Adai iâu kơ lĕ laih thŭn ta tha, pran jua ta tŭ, tơlơi pơmĭn ta ñu ƀu djơ̆ ta mông anŭn ta wơ̆t kiăng hiăp đĭ ñu ƀu găl ta, ƀu djơ̆ ta. Mông anŭn lĕ ta hiăp ƀu hmâo pô hlơi kiăng hmư̆ kơ ta ôh. Mông ta dŏ ñrăng pral anai, ta tui ngă lĕ ta tui hiăp. Tơ ta tơdu hĭ thŭn tha laih. Yuan pơhiăp Yuan, ñu lĕ anŭn kơ̆n đŏt sa hrơi anŭn. Mông anŭn ta ƀu thâo hiăp. Tơ ta abih tơlơi hơdip mông anŭn kơ̆t ta hiăp dơ̆ng. Khă ta dŏm drŏng tơ, khă ta mông anŭn tơlơi hiăp ta mơsĕ ƀu hmâo pô kiăng hmư̆ ôh. Anŭn tơlơi anai thŭn blan anai mơ̆ng anai pơ anăp. Ră anai hlơi ñrăng. Tha hiăp tơlơi čơđa, tha mă đai hiăp, đai abih bang brơi ta gum gôp tơlơi pơhiăp. Gum tuč ơi pui, ƀơi lŏn ala anai, brơi thâo, ƀing Yuan, pô rŏh sat. Lu mơnuih kơ lĕ kơ mơi. Ƀu brơi hiăp ôh, bruă arăng, ai arăng wĕ. Hrơi tơm brơi blan tơm tih ih ƀuh mơ̆ hlâo. Arăng mă gơ̆p ta, pơ kâo lĕ bruă arăng ai arăng wĕ. Kâo ƀu kiăng ủng hộ ôh, kâo ƀu gum gôp brơi ôh, kâo ƀu pơhiăp brơi ôh, hiư̆m pă lĕ. Ñu ƀu djơ̆ mơ̆. Anŭn hrơi anai arăng djơ̆ ană kâo yơh, ƀuh yơh. Klĭ kiăng kiăng pô drah kơtăk kơ pô arăng mă anai, ƀuh yơh. Samơ̆ hiư̆m pă, arăng lui mơ̆. Ta lên tiếng brơi kơ arăng, arăng či lên tiếng brơi kơ ta. Ta mơak hăng arăng, arăng či mơak kơ ta. Ta djru brơi kơ arăng, arăng djru brơi kơ ta. Anŭn lĕ ñu iâu quy tắc tơlơi hơdip. Tơdah ta hơdip mă bruă arăng ai arăng wĕ. Ki kơ dah anai ta lĕ arăng mă, arăng mă mơnuih mơkŏn. Ki kơ dah djơ̆ arăng mă djơ̆ ta, ƀôdah arăng mă sang anŏ ană biă ta hiư̆m pă. Pô dih arăng lĕ mơsĕ hiư̆m pă ih hmâo gơ̆p mơ̆. Ƀu hmâo gơ̆p ôh mĕt wa. Yua anŭn tơlơi mơi yơh lĕ mơtă mơthâo kơ abih bang brơi ta pơñen. Kơ tơlơi pơhiăp. Thŭn blan tơlơi djai brŭ anai yơh ta kiăng. Thŭn blan ta ñrăng pral tơlơi tơnap tap anai yơh ta tui duah. Thŭn blan ta tơlơi juă anai yơh kiăng thâo hmâo tơlơi pơgôp mĕt wa. Brơi ta thâo sa jơlan mă bruă sa anih. Tơlơi djru kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Anăm lăng kơ prăk mah. Anăm tui gưt kơ ƀing mơnuih hiăp luar, hiăp ƀlŏr ôh. Abih bang bruă brơi thâo ngă ta pô lŏn. Anăm bang kơ arăng ôh. Ta dưi pơhiăp đĭ. Arăng ƀu thâo hiăp brơi kơ ta ôh. Yua arăng gơ̆ thâo arăng hiăp, samơ̆ arăng thâo ƀuh ôh tŭ arăng ngă sang anŏ ta pô. Ta pơdah đĭ. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi yơh lĕ. Yua ră ruai kơ ană ƀôn sang mĕt wa khua mơduôn. Brơi ta thâo pơñen. Hăng bruă, brơi ta thâo ƀuh. Hlơi ta jing. Anŭn yơh, ră anai anŭn abih bang mơnuih anai ƀing ƀuh yơh. Ƀing kŏ, ƀing čŭ kiăng ngă sel đôč. Ñu ƀu lui reh kơ ta ôh, yua hơget ñu thâo lŏn ta ñu kiăng dập tắt mơnuih lŏn tơpơngư anŭn yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh, tui ñu ngă anŭn lĕ jing pơrai kơ ñu pô. Anai lĕ ƀu djơ̆ arăng mă bruă hăng tơlơi kơtang. Ƀu djơ̆ arăng mă bruă hăng tơlơi rơgơi kơnuk kơna, arăng mă bruă hăng tơlơi gêh găl. Anŭn mơ̆n wa. Anŭn Jrai New Free bơni tar ƀar anih ta ƀă plơi rơkâo khăp pap mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ih kơsem lăng. Mơguah anai kơmơi hmâo mơđung ôh tơlơi yua dah kŭn tăk bruă kơ tơlơi hră mơar, ƀôdah kơ tơlơi arăng mơi dŏ kơdŏp, dŏ ayŏng adơi plơi pla ta ka hmâo tơlơi rơngai ôh, kơ tơlơi hiăp nơ̆ rai, hăng tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang ta. Anih čar Thái anai, mă mơ̆ng lơ 24, hmâo kơnuk kơna wơ̆t ƀing arăng mŭt tơma, mơ̆ng anih mơnuih čar Thái Lan tui duah sem, ƀing mơnuih dŏ kơdŏp, leh mă bruă, ƀing Liên Quốc, leh dơ̆ng ƀing mơnuih tŭ ơ leh, ăt či tui mă mơ̆n. Yua anŭn ta mơi dơi biă kơ tơlơi mă bruă anŭn hrơi anai kâo mơđung đĭ dơ̆ng kơ ta hrơi anai. Kiăng ană ƀôn sang kơsem lăng bruă wih kơ bruă anai Jrai New Free. Bơni ta ƀă anih ƀă plơi.